Arsénio Cabral hanesan juventude ida husi Lospalos, ho inisiativa prodús mina nuu virjen, no lori ona ba nasaun seluk hanesan Austrália. Funsaun husi mina nuu virjen ne'e rasik, hodi kura moras oioin, hanesan ain ho liman siin, isin katar, isin manas no seluk tan. Komunidade ne'ebé durante ne'e konsumu ona mina nuu virjen ne'e, fó sasin katak mina nuu Timor ne'ebé prodús husi kompañia refere, iha valór boot tebes tanba bele kura moras no iha mudansa ba kondisaun, bainhira konsumu hodi kura moras. Ha'u-nia oan sira Lospalos ne'e, lori ai-moruk ne'e mai. Iha loron rua de'it. Ha'u sente ba hanesan di'ak, kontente. Ha'u-nia kanek ne'e mós to'o la iha, loron ida ho balu de'it, to'o lokraik ha'u sente hanesan normál, ka aman kontente ba ha'u. Ne'ebé ha'u sente normál tebetebes ba ha'u ai-moruk ida-ne'e. Moras hanesan fisur, ho katar, sai to'o tinan ida resin. Maibé ai-moruk hotu-hotu la di'ak. Ha'u-nia tia ne'e moras kanek, ne'ebé ha'u dehan ne'e, entaun ha'u mós bele sosa ha'u-nia katuas-oan moras me'ar raan. Ne'ebé ha'u la sosa, nia to'o mai ha'u langsung telefone lori mai, ha'u hola, hemu botir ida hotu, langsung me'ar ne'e para tiha kedan. Entaun hodi kalan ha'u hola tan ida rai hela. Maibé ita fiar. Hemu ba ita-nia isin saúde di'ak. Hemu ba di'ak. Ne'e mak ami fó obrigadu ba ami-nia mane. Tinan 20, ha'u-nia feto ne'e boot ona. Me'ar mutin mosu tinan 4, me'ar raan tinan 20. Ha'u-nia feto ne'e boot ona. Ai-moruk hotu-hotu hemu la pasan. Timor mós hemu la pasan. Agora alin sira lori ai-moruk nia mai, hemu, kalan ha'u to'o mós normál. Na'in ba produtu no kompañia mina nuu Souro, Arsénio Cabral hateten, kada loron nia parte prodús kuaze botir 500, no utiliza nuu fuan kuaze 2000. Ho nune'e, nia parte enkoraja foin-sa'e sira hotu atu hahú kuda ai-fuan iha rai ne'ebé mamuk, liuliu hanesan nuu, hodi halo produsaun ka moderniza ba buat ne'ebé benefísiu liu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ha'u rasik mós ha'u kontente tanba ai-moruk ne'e kura duni sira-nia moras hanesan me'ar, ain siin, liman siin, ba mana sira bele tau fuuk, fuuk sira ne'ebé monu, kaspa, no liuliu ba ain kanek, labarik sira isin manas, kabun bubu di'ak hotu de'it. Ne'ebé ha'u-nia moto mak ha'u sempre hatete dehan koko lai mak hola. Ne'ebé ha'u-nia hanoin mak ne'e de'it, oinsá ha'u sujere governu bele karik mós atu oinsá para lori nia sampel ba Ministériu Saúde para bele mós ita-nia ema sira keta iha interese bele mós hola. Ami sei hatama ba promosaun iha Pateo atu koko para atu tama Europa nian, no selama ne'e ami ba Melbourne, no tama iha merkadu mundu nian Amazon iha Austrália. Ne'ebé ha'u parseiru ho husi veteranus Interfaith nian iha Austrália nian. Fó servisu ba ita-nia ferik sira iha rurál, kada fulan ha'u selu 150, depois 12 pesoál, no nuu ne'ebé ha'u prodús 2000 buah husi ita-nia komunidade kada loron. Ida-ne'e mak ha'u prodús iha Lospalos agora daudaun. Mina nuu ida uluk ne'ebé halo, mós mina nuu hotu maibé kualidade la hanesan. Tanba mina nuu ne'e, balu susu tiha mak mina, ita-nia langsung mina. Ne'e mak ita bolu mina virgin coconut oil. La kahur buat ida, la kahur ai-moruk ruma ho nuu loos de'it. Tanba ita rai to'o tinan 2 mós nia la iis, nia kualidade tebetebes. Produsaun ne'e hahú kuaze tinan 3 resin ona, no esporta ona ba Austrália kuaze tonelada 5 no lokaliza iha munisípiu Lautém. Aleinde ne'e, kompañia refere sei kontinua esforsu atu lori mina nuu virjen ne'e to'o iha merkadu internasionál hotu, liuliu Europa. Fátima Pereira, Dilma Suzeti, GMN.